В преддверии самого большого, главного праздника, православного праздника Пасхи, определены определённые меры. Они в этом году En önemli pravoslav yortusuna karşı koyuldular maasuz ölçülär. Bu yıl onnar diil pek kaavi bakarak geçän yıla. Geçän yıl bu yortu geçti diil ölä, nicä lääzımdı olsun, bakarak koyulmuş kurallara. Bu yıl kararlandı, ani çiçek ayın 25-indän hepsi din izmetleri hederlez ayın 11-inädän geçeceklär dışarda, ama diil klisenin içindä. Hep ölä lääzım olacek bakılsın distanţiya insannarın aralarında 1,5 metra. Lääzım olsun maskalarlan. Gelennär diil lääzım öpsünnär ikonaları. Brakılmêêr elleşmää biri-birinnän. Bunnar en önemli kurallar, angıları lääzım bakılsınnar. Da maasuz izmetlär kontrol edeceklär onnarın bakılmasını gidärkana liturgiyalar yortulu aftada. Ne baalı Küçük Paskeleylän, büünkü zamana zapetmelär yok gitmää deyni mezarlara. Sadecä popazlarlan konuştuynan kararladık, ani zapediler bu günü imää hem içmää mezarlıkta. Основные правила, за которыми будут следить во время проведения литургии.